Para todos. La sonrisa. La sonrisa. Partido. Bueno, cada reclamo. Bueno, arriba, arriba dicen una de las dos. Dos. La tres. En lo que vos quieras. ¿Salgo o saque? ¿Saque? Dale. ¿Que la haga o quieren cambiar? Listo. Bueno, buen partido, chicas. Acá, para acá, acá, acá. Ahí está, bueno, ahí. Ahí le ponga la pelota. Acá atrás, mirá, acá atrás. Juega esquina, toca la defensora. Bien, sigo. Izquierda. Ahí. Arco. Ok. Arriba. Bien, bien. Izquierda, vale. Juego. Azul. Bien. Métete una que se mete al arco. La próxima cambio, pues. Estoy. Arco. Bien, bien. ¿Dónde estoy? Alguien, dale, Miri, dale. Vamos, chicas, vamos, vamos. ¡Adelante la pelota! ¡Dale, arriba! ¡Ojo al medio! ¡Sí! ¿Qué haces? Bien, verde. Pues. Arriba, Cande. Nosotras, nosotras igual. ¡Dale! Dale. Hay que ir a, perdón. Juego. Cambio, cambio. Marco. Dale. Tapale la bocha, Mimi, tapale la bocha, Mimi. Más para acá, acá. Ahí, más para acá. Voy. Esperala, esperala, esperala cerca. Dale, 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 dale. Toma la pelota, dale. ¡Chica, la marca! Sí, Delfi. Subí, Cande. Sí. Va de nuevo. Abrítela. Delfi. Pues, cambio, Delfi. ¡Voy! 6 minutos. Sí, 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 acá, a la derecha. Dale, Lolo, dale, Lolo. Sí. ¡Dale, Champions! Buena, buena, Mafe. Tranquila, tranquila. Vamos. Tranquila, Juli. Dale. Dale, Titi, dale, Titi, va a llegar. Bien. La marca, eh. Ha salido la marca. A la derecha. Derecha, derecha. Marco. Mira, Ori. Bien. Ahora bien. Bien, bien. Dale que meta, sí. Sigue, sigue. Perfecto, sigo. Mira. ¿Está bien? Espera, espera. Ahora sí, juego.